koj tsis tshwv xij kov kiag li na. Koj xav lawb kuv ces lawb kiag mus. Lawb kuj lawb xwb, zoo li koj xov tooj hluas nkauj so ntawv tas li tuaj na. Wb mus hais kuv li xov tooj no, koj li xov tooj hluas nraug tsis so ntawv li nreeb nreeb rau koj li xwb ne. Tej zaum kuv rau koj mas tseem muaj ib xais koj tseem nrog lwm tus tham thiab na. Es no yog neeg sib hlub los? Koj yam tshaj kuv. Txhob hais, tam sim no twb lawb tas ces lawb, nyias mus nyias. Koj pom tus nraug twg zoo koj kuj tham koj, kuv pom tus nraug twg zoo kuv tham kuv. Kuv tsis ntshaw tuaj tsuj tej no li os, tsis ntshaw tuaj pub kuv tej hneev taw poob ntawm tej tsev no kiag li os. Mus xwb xwb mas. Txij no kuv mus tom tej mas koj tsis ntsia kuv kiag li na, yog sib pom, sib ntsib tej no. Ho xov tooj tsis hu tuaj rau kuv kiag na, txhob sau ib kab ntawv tuaj tias nteeb teev kuv nco koj na, tsis muaj li na. Koj ua ntau kuv muab koj block kiag, kuv koj txhob pom kiag kuv hauv Fev. Block block xwb na. Mus xwb. Niam, koj ua dab tsi noj? Tsis muaj zaub noj li ces kuv lam chais lub xub ntoo no tuav qaub noj, koj pheej mus dab tsi tas li es koj pheej tsis los ua noj tsis los ua paj ntaub li na. Laj laj nyob mus ncig ua si xwb. Yog koj ces nws yog laj laj nyob los mus ncig ua si na, qab nws nco nco teem es mus nrhiav teem xwb os. Ho yog twb tsis lawj tag leej twg niam nco nws os. Niam, es koj pom nws tuaj? Ne ne ne, mas nws nim tsis nco kiag li no, ua cas tam sim ho nug thiab? Lam nug xwb mas. Koj mas nco kawg mas nws tsis tseg tau qhov twg os. Tseg tau kawg mas koj sim saib mas. Na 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 na, nws niam hais tias nws niam tsis nco li, koj saib twb rov qab mus nrhiav lawm thiab tiag. Mas yeej tseg tsis tau li mas, niam tseg tau qhov twg? Es nws niam tuaj zaum ntawm kab xov tooj no cas hnub no tsis pom nws tuaj ne? Ntshe yog nws mus tham hluas nkauj ho. Niam, koj pom nws tau tus nkauj tuaj? Ne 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 ne, twb hais tias tsis nco li no cas tsuas pom nug xwb na. Koj yog kuv ntxub li ntxub kuv lam nug tsam tuaj xwb. Niam, kuv xov tooj ne. Koj tham hnub tas npaum li ntawd pheej nug tej xov tooj ntawd dab tsi no? Nws yog na, saib zoo. Yog paub kawg mas, xav xav muab saib seb puas pom teem sau ntawv tuaj xwb os. Tsis yog na niam, xav saib seb puas pom kuv cov phooj ywg sau ntawv tuaj xwb na. Wb twb tsis muaj fais li os, kav liam, koj txhob muab kov kov. Koj tsis pom wb coj mus tshab tom tij laug Xab tsev nkaus nkaus xwb los ua cas no, wb twb tsis muaj fais fab li ne. Koj mas xyov li lauj, ua luaj li. Saib me xwb na, muab kov kov fais tas wb tsis muaj fais tshab os. Niam tias tsis nco tsis nco, nrhiav kuv rau ub rau no. Tam sim no mus saib xov tooj seb puas pom kuv sau ntawv thiab puas pom kuv hu rau nws ntag. Cas tsis pom cov tau teem tuaj ntawm sau ntawv kuv li ne? Ntshe nws ua tau ib siab ho. Cas nws ua tau ib siab kuv ua tsis tau ib siab. Yog los nws yog txiv neej ne, tos nws niam ua tau ib siab. Kav liam mas, txij no mus kuv cog lus rau kuv tus kheej hais tias kuv tsis nco cov tau teem tuaj ntawd li lawm. Kuv yuav tsum ua kom tau xwb. Yog los, kuv tau mus da dej nram qab ncaws tshiab ua zoo nkauj mus taug kev kom nws pom nws khib khib. Ntsia kuv dab tsi, koj nco kuv los? Ua cas yuav ntsia koj na, ntsia tej nplooj no lam tom tej xwb os, koj ntsia kuv dab tsi thiab na? Kuv ntsia tej nplooj nqeeb cos tej thiab xwb. Yog tsis nco txhob tig tuaj. Tsis ntshaw ntsia koj li os. Tsov tom nws tsis nco yus tiag cas ne? Tsov tom tuag nws tsis nco yus tiag li cas ne? Ntsia tuaj tsis yog? Lawv mas ncaws. Xav ncaws ces ncaws los no mog. Xav noj ncaws taw kawg puas yog? paub kawg koj tus ntawm koj na. Koj nco kuv heev na, yog koj nco kuv tau mus koj na, koj tib zoo thov kuv, tib zoo hais kuv tias Teev, thov koj los mas, thov koj rov qab los hlub kuv. Yog koj hais no ces kuv rov qab hlub koj xwb. Ua yog leej twg niam nco koj, tus niam ntshaw rov qab los hlub koj. Kuv niam nco koj cas no kuv kuj lam hais thiab xwb las. Nco koj thiab cas? Kuv paub kawg koj nco kuv heev, niam hais koj. Kuv los tsis paub tias koj nco kuv thiab. Yog kuv niam nco koj, kuv twb mus nyob tham kuv hluas nkauj, tsuas pom koj thiab tseem mus nrhiav kuv tias, cas hnub no tsis pom tuaj nyob hav yas na ne, niam puas pom Teev tuaj na. Tsuas pom koj thiab ntawd xwb. Yog koj twb pom kuv li ko ces koj tsis tuaj nyiag xauj kuv tas li koj thiaj pom mos. Yog ko ces kuv yeej paub mas, tso tseg tsis tau ces kuj rov qab sib hlub xwb mas. Cas nws ua li ko, txaj muag rau teb rau chaw mas ib sib lawb, ib sib rov qab los sib hlub, mas nws ib sib tias lawb mas lawv tias ua cas thiab ne, sib lawb os. Tau nyob ua cas thiab, rov qab sib hlub thiab. Tsis ntshaw hlub koj. Cas no? Siab phem tag npaum. Siab phem cas no? Siab phem tham tham hluas nkauj. Ua yog kuv siab phem koj tsis siab phem thiab. Kuv lub xov tooj neeg sau nceb nreeb, koj lub twb sau nceb nreeb thiab ne. Koj lub thiaj nceb nreeb xwb na, kuv lub niam muaj twg sau cas kuv lub muaj koj ib leeg ne. Los, tsis muaj koj ib leeg thiab xwb, sau ntawm phooj ywg thiab xwb ne. Hais ntau tsis hlub tsis tham tsis nco ntag ho. Ab, ua tiag ntag los. Twb tso tsis tau yus niam ntawd. Mus sib kiag xwb. Tej me nyuam xam mais no mas tsis paub txaj muag li os. Ua cas yuav tuaj sib tawb sib ze sib khaws, ua si rhuav plhu ntsuav ntawm tej ntawd li. Ua kuv haj txaj muag rau ob tug thiab ntuj. Txaj muag dhau. Nco los? Tsis nco koj nyob twg. Kuv twb tias txhob chim chim tau, kuv rov qab los sib hlub li cas yeej sib tso tsis tau na, twb sib tham los muaj ze li ntawm plaub tsib xyoo no na. Rub plaub nyiaj plaub kub li tu na. Muab tu haj nrog. Txhob li ko, ua ko tsis zoo nrog vim koj cov ne. Nco npaum ko cia tsaus ntuj no mas sib tawb, sib tawb no koj niam pom txaj muag. Ua, tus tuaj. Ua, pog hnub twg cas lam sau ntawv nco kuv. Koj twb tias koj tsis paub hluas nkauj, cas lawv hais tias nco koj. Kuv niam paub thiab cas yog ib tug nyob nyob ces lam sau nco kuv lawm. Txhob dag, koj tsis paub lawm niam hais nco koj. Es muaj tib kab ntawv tias nco koj teem no xwb ne. Siab phem mus koj ces tsis lawj. Ua, nyuam qhuav muaj tus sau ntawv tuaj lawm los? Lawj mos. Tiag dag na. Tiag. Koj xav lawb kawg puas yog? Pliag kuv lawb kiag koj ntag ho. Lawb las, tham hluas nkauj coob npaum koj. Txiv neej yawg na, hais tau ua tau os, koj xav lawb kuv, kuv muab koj lawb kiag, muab koj nplov kiag hauv fev no ntag os. Koj nplov kuv tsis nplov koj thiab mos. Kuv nplov kuv tsis muaj hnub pom nplov rau koj li na, tsis tham phooj ywg hauv fev li ntag ho. Tsis ua tsum xwb a. Kuv tsis ntshaw tuaj nej thaj chaw no kiag li na. Koj mus koj txhob tuaj tsuj peb thaj chaw no li. Ua li mas txij no mus ib sib lawb na. Sib lawb mus koj txhob tuaj. Kuv tham kuv hluas nkauj, koj tham koj hluas nraug, tsis yoom sib ntsib kiag li na. Tsis ntshaw ntsib koj li. Tuag los kuv tsis ntshaw tuaj saib koj kiag li thiab. Thaum uas txhob ntsib koj ib zaug ntxiv. Ua li los mas, koj tsij khiav mus tsev. Koj tsij khiav mus thiab. Khiav, koj tsij khiav mus nkag koj tsev mas. Ua cas thiab, teem neb sib lawb los? Niam tsov tom teem tuaj tsis ntshaw tham nws li os. Yog yog, koj ces koj twb tos tsis nyoog lwm dhau nrad koj twb raws hu xov tooj caum. Ntshe npau suav kuv hu xwb, twb sib nplov tag sib lawj tsis hu li os. Neb ces ua twb muaj ib phav zaus no kuv niam ntseeg neb li os. Koj mam saib mas zaum no yeej ua kom tau xwb. Puas tau, puas tau tiag ntuj. Tau kawg. Teem neb ces tsum li no tau os. Koj tus teem ces tsis txog tham ntxiv li os, tsum li no mas. Ua ib siab mus tham dab laug tus tub npis os. Dab laug nyiam nyiam koj ua dab laug tus nyab na, es thiaj li kom nws tub npis tham koj no, los koj yeej tsis kam tham tub npis hlo li, es koj pheej nyiam teem xwb no. Ho yog niam, txiv neej ces siab phem ib yam xwb. Ho yog, siab phem ces twb yog koj tus teem ntag lauj. Teem neb ces sib lawb sib lawb sib lawb ob peb zaug li. Kuv niam ntseeg ntseeg li os. Koj tsis ua siab tham tub npis xwb os. Niam, kuv tsis ua txiv li, kuv nyob nkauj laug no xwb. Yus niam nyob tau ntuj, kuv niam cas ntseeg tias koj yuav nyob tau no.